Ni vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ni wase ni gauna qo ena Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo beka na 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Qo ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena Lali ni Yakavi. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa toso tiko na gauna oqo na vaqaqai na nona mate e dua na goneyalewa yabaki 24 mai Ra. E a kunea na goneyalewa oqo o tinana ena mataka caca e nanoa. Na iotioti ni gauna e laurai kina vata kei na dua na nona itokani ka rau a gole vata ki na tauni mai Tavua me laki sotava kina e dua na cauravou. Ia, ena nodra golegole oya, a mani vakaraitaka na goneyalewa oqo vua na nona itokani ni sa tiko bibi kei na tagane me rau na laki sotava e kauta tiko mai na wai ni vakalutu. Namaki me na vakayacori edaidai na veisele vakavuniwai ki na yagona na goneyalewa oqo, ka se toso tale tiko ga na veivaqaqai ni ovisa. Ena dikevi tiko mai Geneva ena Vukelulu na ripote me baleta na dodonu ni tamata yadua ena noda vanua, ka tiki ni kena vakavoui na dodonu oqo. E sa vakacagau tiko ena gauna oqo na kena qarava o Viti na ikarua ni vakadidike me vaka e virikotori ena ruku ni matabose e qarava na dodonu ni tamata yadua. Ena liutaka na matailakolako ena noda vanua ki Geneva na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum, ka vuqa sara na tikina me vaka na vakacurumi ni dodonu ni marama, walewale ni kena qaravi na veidigidigi mai na veidigitaki ni lewe ni vanua, dodonu ni veimatalotu kei na vuqa tale. Kena irairai tiko ni rawa me tara mai na noda vanua ena maliwa ni Noveba ki na Epereli ena rua na cagilaba ka dua vei rau e rawa me na toka ena ivakatagedegede tolu. Na cagilaba e rua oqo e rawa me na tara vakalevu na vualiku kei na tokalau ni noda vanua. Tukuna na vunivola tudei ena minisitiri e qarava na veilakoyaki, o Commander Francis Kean, ni dodonu ena gauna oqo vei keda na lewe ni vanua me da qaqarauni ka vakavakarau toka, dina ga ni se bera ni tara sara mai na noda vanua. Ki na qito, eratou sa vakavakarau tiko ena gauna oqo na ivakatagedegede ni yabaki 20 ena qito soka ena igolegole ki Australia. Ratou na laki qito tiko ni vakatakata na cauravou kei na so na kalavo ni qito soka mai kea, ni bera ni ratou na gole sara ki Niusiladi ena kena laki valataki na President Cup ena vula ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.